Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku berada di depan toko mancing ya guys. Ini rencananya karena hari libur, hari Minggu mau mancing buat hiburan. Oke, ikuti aku masuk ke toko mancing dulu, cari joran sama umpannya. Oke. Jangan lupa pelampungnya. Ini kamu. Oke guys. Ini teman masih pilih-pilihnya mata pancing sama umpan, sama pelampung juga. Banyak pilihannya. Itu di dalam ada orang. Oke guys. Oke guys. Tadi pasang pasang mata pancingnya bingung.
atas. Ya, temannya lagi mancing. Karena aku nggak jadi mancing, nggak bisa masang mata mancingnya. Tuh guys, teman aku lagi mancing. Gua ada di bawah. Nah, itu lagi mancing di bawah. Udah siap-siap. Halo Bos, sudah dapat banyak belum? Aku udah jadi mancing karena susah untuk pasang mata mancingnya. Orang jadi penonton aja. Ya, aku ambilin dulu. Guys, ngambilin air minum buat sang pemancing guys. Oh, temen aku yang satu tidak jadi mancing guys, karena babynya lagi ulang tahun. Dia jadi mancing. Ulang tahunnya keberapa Bos? Itu baby. Oh, yang 5 tahun. Berarti udah waktunya punya adik ya? Oh iya ya. Aku doain ya. Semoga adiknya nanti laki-laki. Biasanya 2 anak cukup, laki-laki perempuan udah ada. Gimana air minumnya? Ini bekalnya. Ada jeruk, air minum. Suruh ngambilin. Gua ambilin dulu.
terlalu lama dibiarin jadi busuk. Oke ya, sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Dah.